ngă vi phạm nhân quyền, vi phạm chủ quyền con người. Ñu pia tự do nhóm họp anai, tự do đi lại anai, tự do pia thờ phượng, hay đi lại anai dih. Ƀu hmâo ôh, ƀu mă. Tự do báo chí ñu hmâo čih, cái nhân quyền. Ñu pia anai mỗi người có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Ƀuh. Ƀiădah ñu vi phạm, ñu vi phạm lu ñu cam kết, ñu vi phạm. Anŭn anai hĭn, nhân quyền, mơ̆ng Mi dih, hmâo ană Jrai ta, trŭn nao kơ Việt Nam. Ñu tập trung ñu hmâo hai ba địa điểm. Là địa điểm anŭn, kâo hmâo laĭ cụ thể, ayŏng adơi, kâo hưn đaŏ. Ƀiădah kâo čang brơi phung Jrai, Đê, mă tơm hnar, čih čang. Drơi čang hmang, drơi kăp, ti anŏ hmâo dŏ pia anŭn tơlơi arăng ngă sat anŭn. Arăng trŭn nao arăng êmuh drơi. Arăng êmuh drơi anŭn drơi lĕ hưn dah sĭt yơh kơ phung arăng êmuh, phung nhân quyền mơ̆ng Mi ti nao anai, mùng 3 tháng 3 năm 2022 anai. Anai ñu truh pơ Việt Nam laih. Đăm dŏ huĭ lŏ ôh. Hmâo phung hlŏng phung lŭk kơna nao mbĭt, phung công an nao mbĭt. Ñu hlâo ñu, phung ƀing nhân quyền ñu trŭn nao, ñu nao hlâo laih, ñu nao gak, ñu nao hưn lač laih, ñu tơdah arăng hrơi čuă anai dih, ih đăm, ih blŭ snei hŏ, trả lời snei hŏ. Yua anŭn trước mặt ñu drơi dạ dạ vâng vâng. Sau lưng ñu anŭn, jăn pia anŭn, drơi tơlơi drơi mơ̆n. Tơdah hmâo ayŏng adơi phung nhân quyền mơ̆ng Mi dih, mơ̆ng quốc tế dih trŭn nao anŭn. Ñu êmuh. Drơi laĭ kơpă yơh. Kâo laĭ, msĕ si ayŏng adơi kâo ƀôn ƀing đaŏ kâo, ƀing pô sang kâo mơjing đaŏ ti Việt Nam dih. Ñu laĭ ƀu hmâo tơlơi arăng ngă sat ôh. Ñu huĭ, ñu huĭ anŭn ñu công an laĭ kơ ñu, ƀu brơi blŭ mbĭt hăng kâo ôh. Laih ñu huĭ. Ƀiădah hlăm hră mơi anŭn, tŭm anŭn hră mơi. Arăng mơi ñu. Kơ yua tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh, đưm ƀing đaŏ. Ƀu hmâo ôh, lĕ ƀu hmâo arăng mơi, mơi hră mơi, mă ai hră mơi. Thậm chí kâo pô msĕ mơ̆ hră mơi. Vi phạm tôn giáo mơ̆ dah ñu mơi anŭn ƀiădah ñu laĭ là tôm, lĕ ñu pia anŭn ama ană, lĕ anăn ti ƀôn anai mơ̆ anai, lĕ hmâo bruă, čang brơi tôm. Đa ñu lĕ čang ngă brơi klă. Đa ñu lĕ tôn giáo, đa ñu lĕ snei ñu lợi dụng tơlơi mơi, ñu pia ñu, msĕ si ñu tĕč, tơlơi mơi ñu tĕč, ñu huĭ anŭn, soh hơdră ñu cam kết, ñu ƀuh. Sa ñu Việt Nam ñu lĕ anŭn, với Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc có ñu lĕ cơ chế rà soát định kỳ phổ quát từ năm 1977 tih laih. Truh kơ anai. Ih ƀuh mơ̆? Ñu hmâo thực hiện djơ̆. Hlăm anŭn ñu hmâo là 184 phiếu thuận trên tổng số 192 phiếu, cao nhất trong số 14 nước thành viên mới. Ih ƀuh ñu lĕ. Snăn drơi blŭ mthê, blŭ ôh djơ̆ ôh tui si arăng êmuh. Anŭn drơi êmuh yơh. Drơi căn cứ vào anŏ hră mơi, drơi mă mơdah. Hlâo yơh. Drơi đăm huĭ ôh tơ anăp ñu. Tơdah ih huĭ kơ anăp ñu anŭn jing hrơi tơ arăng wĭt pơ quốc tế arăng êmuh arăng laĭ anŭn ƀu hmâo tơlơi ngă sat ôh. Ih ƀuh mơ̆, hmâo tơlơi dưi ñu. Anŭn anai kâo čang iâu mthưr kơ ayŏng adơi anŭn. Drơi hưn dah, drơi huĭ ôh tơlơi djai. Tơdah ih huĭ tơlơi djai, huĭ tơlơi mtơ̆ juă, ih srăng ƀu hmâo tơlơi ru ôh, ƀu hmâo tơlơi sĭn đu ru anŭn. Yuan pia giúp đỡ mà sự, ƀu hmâo bảo vệ ôh. Bảo vệ quyền con người. Snăn. Ñu čih anŏ ti kŭ anai anŭn ñu hmâo anŭn 38 quốc gia, nhưng vấn đề là chính mà Việt Nam quan tâm, kiến nghị, đề xuất đó là rất, ñu čih nghèo đói, phát triển và quyền phụ nữ anai dih đầy đủ chứ, ñu kơ quyền anŭn. Tại phiên họp thứ 18 của Hội đồng Liên Hiệp Quốc, chu kỳ anŭn ñu pia anŭn 2012 đến 2016, ti kŭ anŭn. Ñu lu, anŭn drơi anŭn drơi lăng lăng dŏ anai dŏ, ñu pia anŭn, ih čih anŏ anai hĭn ih čih dŏ, lượt Google ih čih. Việt Nam ñu pia anŭn, với Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc có ñu pia cơ chế rà soát định kỳ phổ quát anŭn. Ñu ƀuh yơh, lu yơh, mơ̆n čih. Ñu ƀu thực hiện ôh. Mỗi con người có quyền tự do tín ngưỡng hoặc theo một không theo nào, ñu ƀu ngă ôh. Laih ñu ƀu ru ôh, mơ̆ ta thiếu hră ar, mơ̆ ta tạo điều kiện, ƀơi rai arăng thờ phượng, djơ̆ mơ̆. Ñu brơi ép nao kơ lăn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, dŏ thuần túy anŭn, yua mơ̆. Anŭn drơi ƀuh, anŭn arăng trŭn nao anai hĭn. Lu laih pô arăng đĭ kơ tơlơi arăng ngă sat anŭn. Arăng hưn dah anŭn. Anŭn anai arăng trŭn nao, arăng čang kơsem dlăng lăng. Si ngă sĭt mơ̆ hă. Anŭn kâo čang blŭ đĭ anai brơi ayŏng adơi anŭn. Mơ̆ ai tiê. Adơi ƀu kơdơ̆ng. Hăng tơlơi sĭt, ƀu mơdah, hlăm tơlơi sĭt. Đăm huĭ sa mơta mơnơ̆ng ôh. Kơ tơdah ih huĭ sa mơta mơnơ̆ng. Arăng mơ̆ mơ̆ pia anŭn, arăng mơ̆ mơ̆ lăng ih ôh. Laih anŭn, tơdah ih wĭt, laih ƀing phung quốc tế anŭn phung đa nhân quyền ñu wĭt laih anŭn arăng srăng mơi ih, arăng srăng ngă sat ih. Lu hĭn tơlơi. Anŭn ih laĭ kơpă ih. Tơdah arăng wĭt laih ñu ngă sat ƀôn sang. Arăng pia ñu dua sat lă, arăng ƀôn sang sa ƀâo sat lă, arăng mơ̆ mơ̆ pô mơnơ̆ng hưn dah. Tơlơi ñu ngă sat kơ adơi. Adơi đăm huĭ ôh, tơnap anai, arăng sẵn sàng nanao, anai arăng truh laih. Kâo čang hưn dah ayŏng adơi đăm lŏ rŭng răng ôh. Tơdah ih rŭng răng, tơdah ih ngă tui tơlơi ñu blŭ ñu pơtô. Hlăm kâo pô mơsĕ mơ̆n, ñu kiểm điểm kâo trước, pia anŭn, trước dân anŭn. Ñu blŭ sơnai, ñu čih hlăm dôm hră ñu čih. Hră anŭn ñu brơi tui ñu tơlơi ñu blŭ anŭn, sa hrơi, mơ̆ dah sa hrơi krah. Brơi blŭ sơnai, brơi laĭ sơnai, čih sơnai. Ñu laĭ Đảng và Nhà nước quan tâm, ñu laĭ, mơ̆ ñu brơi anŭn hỗ trợ anai dih. Thực tế ƀu mơ̆ ôh ayŏng adơi. Tơlơi kơpă ayŏng adơi. Anŭn adơi ƀuh anŭn đơ phung đuaĭ mơ̆ng Việt Nam hrơi pơ Thái Lan, mơ̆ dah anŭn Mi dih, mơ̆ dah anŭn wĭt lŏn lŏ. Mơ̆ dah anŭn phung wĭt mơ̆ sang krư̆, dah mơ̆ phung ñu wĭt pia kiểm điểm trước mặt dân anŭn, trước mặt dân anŭn. Ñu blŭ, tơlơi blŭ tui hlue phung cộng sản đôč, hlăm ñu ƀu čang blŭ ôh. Mơsĕ si kơ ƀuh anŭn, anăk mục sư Hin, ƀuôn Ê Khit. Ñu thừa nhận ti anăp ƀôn sang. Ñu laĭ mơ̆ kâo mơ̆ ngă ôh, anŭn pŏk ma kâo dih mơtrŭn anai dih, tơlơi arăng mơtrŭn anai dih. Ƀiădah, ñu ƀu čang ngă snăn ôh, ƀiădah phung kơnuk kơna ĕp brơi kơ laĭ snăn anŭn. Ƀu mơ̆. Anŭn anai hĭn anŭn, arăng pia anŭn, arăng ƀuh hlăm phim ảnh mơ̆ dah arăng pia tŏng YouTube, lah snăn arăng ƀuh. Ƀiădah arăng hmư̆ hlăm tač anŭn ƀu djơ̆ snăn ôh. Anŭn arăng čang nao truh kơ anŏ, čang arăng pia mŭt pô sĭt mơ̆ hă. Tơ ayŏng adơi adơi anŭn, tôm phung kơnuk kơna nao bĭt, ƀu mơ̆ ôh phung kơnuk kơna mơ̆ ngă sat ôh. Jăk mơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ mơ̆ tơlơi ngê. Kâo laĭ kơ ih mơ̆ mơ̆ tơlơi ngê ôh, hrơi adơi. Ih laĭ kơpă sĭt nik, ih laĭ tơdah mơ̆ tơlơi ngê laĭ mơ̆ tơlơi ngê, mơ̆ tơlơi ngê laĭ mơ̆ tơlơi ngê ôh, ngă sat laĭ ngă sat. Thậm chí kâo pô anŭn, anai hĭn phŭn dô kâo tơ kơƀah, ƀu mơ̆ pô nao čuă ôh. Tơ kơƀah mơ̆ mơ̆ pô ayŏng adơi dŏ tơ čar anai dih ôh, tơ mơ̆ thâo ôh. Anai mơ̆ lĕ ayŏng adơi đa dŏ tơ Thái, đa dŏ tơ Mi dih. Đa mơ̆ phung ƀing đại diện ƀing nhân quyền, phung anŭn, ƀing la anŭn, ñu nao trŭn truh tơ čar Việt Nam anai hĭn. Ñu nao čuă tơ, phŭn dô anŭn mơ̆ truh ôh. Thậm chí anŭn arăng pia anŭn điện thoại anai dih tơ ƀu mơ̆ ôh. Tleh mơ̆ tơ mơ̆ điện thoại trắng đen. Anai hĭn anŭn, ñu pia 4.0 thời kỳ 21 laih. Anai anŭn yua anŭn hăng arăng pia anŭn, hăng máy móc, tơ huĭ ôh. Tơ ñu ngă sat tơ, tơ quay phim, chụp ảnh, Yuan pia. Tơ đưa ra, nah, brơi mơit kơ ayŏng adơi, tơlơi ngă sat. Anŭn kâo ƀuh mơdih anŭn, mơ̆ ayŏng adơi kâo hlăm ƀuôn Khit. Ñu laĭ tơ̆n. Mơ̆ mục sư mơ̆ng Mi dih. Tơdah ñu nao truh kơ sang phung lŏn ala, nao truh kơ sang phung kơnuk kơna anŭn. Ih đăm chụp ñu kơ, ih đăm quay phim kơ, ñu quay phim chụp ñu ăl, ñu ngă kơ ih. Ƀu blŭ snăn yơh ôh. Blŭ snăn. Ih kơ chụp. Ñu kơ ngă sat. Ñu càng vi phạm pháp luật. Ti anŏ Việt Nam, ñu laĭ ñu djŏ luật ñu ngă. Ƀiădah ñu cam kết hăng quốc tế. Ñu pia ƀuh laih, tơ ƀuh laih. 2013 anŭn. Bộ luật ñu laĭ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, theo và không theo một tôn giáo nào. Laih anŭn ñu hỗ trợ, tơnăn sĭt ñu hỗ trợ. Ñu hỗ trợ, ñu rô lăng. Laih ñu mơ̆ dah ñu pơtô laĭ. Mơ̆ dah ví dụ anai hĭn, tơ kơƀah hră kơ tơlơi kơ pi hriăm phung đeh, Yuan pia tài liệu, chứng đạo mơ̆ dah anŭn. Ñu rô brơi dơ̆ng laih. Ñu pia anŭn hướng dẫn ayŏng adơi kơ tốt đời đẹp đạo. Snăn. Ñu pia tơnăn, hlăm ñu čih hlăm kơ anai, trong việc thực hiện quyền con người theo ñu čih UPR, viết tắt anŭn. Cả hai chữ ký. Ñu hai chữ ñu kia anai. Một và hai, Việt Nam ñu lĕ đã bảo vệ, thành công bảo vệ báo cáo của mình, ñu pia anŭn, đồng thời tiếp tục các ý kiến đóng góp xây dựng của các quốc gia khác cũng như tích cực như là đóng góp, góp ý cho các quốc gia. Sinh năm 2008 cho 2010, thời kỳ một là từ 2008 2012, Việt Nam như là đã nhận được 123 khuyến nghị từ 60 quốc gia. Ơ, ƀuh mơ̆, ñu hưn dah anŭn čơtan ñu hưn djŏ ñu mơ̆ ñu laĭ, ñu laĭ snei ñu laĭ. Tơ mơ̆, mơi mơ̆ ngă sat ôh, anai hĭn sang kơ ƀing nhà thờ mơi xây mă ai. Ƀuh mơ̆ ñu. Ñu mơ̆ thâo, tự do, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng, ƀing, anŏ mơi ƀing, mơi dưi ngă chủ, mơi bầu, mơi chọn, mơ̆ anai. Ñu báo cáo kơ quốc tế dih anai, ñu laĭ, ñu tự do. Anŭn arăng đa tơlơi báo cáo hlăm Dega djuai hrĕt drơi mơ̆ thê, tơlơi báo cáo ñu mơ̆ thê, anŭn arăng čang trŭn nao anai hĭn. Si, hlăm kơ boh blŭ tơlơi phung cộng sản ñu laĭ. Arăng brơi ƀuh. Ih đăm hmư̆ ôh tơlơi ñu blŭ. Ih kơsem mơ̆ bruă ñu ngă. Tơlơi ñu blŭ hưn dah kơ quốc tế ñu blŭ tơlơi djŏ djŏ ai. Ƀiădah ñu ngă mơ̆ djŏ ôh. Anŭn arăng čang trŭn nao, anŭn arăng čang chứng kiến, chứng minh sự thật, Yuan pia anŭn. Brơi sĭt ngă, brơi ƀuh sĭt mơ̆, tơlơi ƀuh ƀơ̆ng ih blŭ, bah ih blŭ, ƀơ̆ng kơ ih blŭ. Anŭn tơdah ayŏng adơi anŭn huĭ, mơ̆ hưn dah ơ čăk kơ mơak yơh. Mơsĕ si danh sách Yuan pia anŭn, hră anăn phung Ia Lâm, ƀuôn Pưng xã Ia Lâm, Phú Yên anŭn. Mơ̆ 20 dŭm čô ka čih ôh kơ mă. Ƀiădah anŭn ñu nao krư̆ dŭm thŭn, kâo thâo, anăn mơnăk ñu thâo, anăn thâo, thŭn kiêng ñu kơ ƀu thâo. Si ayŏng adơi mơ̆ng Mi dih anŭn, arăng čang anăn ñu Yuan pia danh sách, phung anăn čang brơi nao tơ anăp anai phung sĕ si mă čăm čang nao họp quốc tế anŭn. Čang hưn dah anŭn, kâo thâo báo cáo ôh pia, thâo báo cáo ñu ƀuh, ñu pia ñu ƀuh anŭn hợp tác ôh. Ñu lu ñu huĭ đeh, huĭ tơ kơnuk kơna đeh. Cộng sản đeh. Cuối cùng, či ñu jing, ñu jing jing ai mang. Anai, ih čang ƀing kơtlaih. Ih čang brơi arăng ru, arăng čap arăng dơ̆ng ih, ih phải cung cấp đầy đủ chứng từ. Anŭn anai tơ Yuan pia. Anŭn kơ kâo thâo báo cáo, ƀu dih thâo báo cáo ƀu glông lŏ. Anŭn ih đa một số, ih ƀu tin tưởng ôh, Yuan pia. Ayŏng adơi anŭn, tôm kâo tôm sĕ si hyu nao ran ƀuôn Pưng, ƀuôn Sông Hinh Phú Yên, kâo dŏ khu vực Phú Yên. Ƀiădah anŭn, nao hưn hĕ, pơkăn ñu ka tôm nao tin tưởng hĕ Yuan pia. Tŭ săp hĕ pơkăn. Ih ƀuh mơ̆, tơlơi soh. Kâo laĭ sĕ si anai hĭn mă lang, ih glôi, Ksơr. Ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Ñu mơ̆ tơlơi laih, nao hŏ đăng ký anŭn phun tô ñu kơnang kơ Aga, Aga anŭn, pô đỡ ñu jing. Laih anŭn, ƀing adơi mơ̆ sĕ si anăk mục sư hĭn ti ƀuôn Khit. Anai hĭn công an ngă sat ñu, mơ̆ kơnang ngă sat ñu anŭn, hrơi thŭn 2021 anŭn. Lui yơh, lui wir mơ̆ tơlơi đaŏ, ƀu đaŏ lŏ ôh, ƀing ta thŭn anai krih anai. Phung mục sư sĕ si ñu jăn tlê, ƀơ̆ng jăn tlê ñu laĭ Aga mơ̆ng ti blŭ anŭn, ñu blŭ Aga, čap Aga dŏng đơ ñu laĭ tơ̆n, Aga laĭ kơ ñu. Ih đăm čŭp ôh, công an nao pơ sang. Ih đăm quay phim ôh, kơ ñu ta ih quay phim čŭp anŭn, arăng anŭn ngă sat ih. Anai ñu mơ̆ tơlơi yơh. Mơ̆ nao lăm anŭn ƀu jing, nao lăm yang ƀu jing. Arăng quay phim ñu tơ arăng laĭ, tơ ih ngă lŏ. Ñu tih, ih srăng, arăng ngă sat ih. Ya tài liệu ñu, ñu mơit tơ̆n. Jing lŏ čih, ñu mơit tơ̆n, ñu lŏ čih. Công an mă tài liệu ñu anŭn, dah tài liệu ih čih anai hă, ih kiện mơi, anŭn ngă mơi hŏ. Či arăng mă čih, ƀu mă. Mơ̆ pô kơnĕ, ñu ƀuh mơnuih sĕ si mơnuih đáng tin cậy sa kâo anai, ñu ƀu hưn dah ôh, ƀu mă snăn. Tơlơi anŭn soh. Nao tuh tơ nao tơ tih, nao gao. Yuan pia ñu mơ̆ hệ thống Yuan pia. Mơ̆ hệ thống. Tơ nao ôh qua thông qua anai, nao thông qua pơkăn, tin pơkăn, anŭn tơlơi ih soh. Anŭn kâo hưn dah brơi ih. Ruah, mơnuih ih tin tưởng laih anŭn ih brơi ih ƀing kơdơ̆ng, brơi ih laĭ sĭt tơnap anai arăng srăng trŭn nao. Arăng trŭn nao laih, đa đa truh laih kơnŏk, arăng trŭn nao đa ka truh ôh. Snăn kâo brơi ih pơblŭ anai brơi ih anŭn, ih kơsem tŏp ai tơ anai. Anŭn snăn mông anai mông lŏ, lĕ čih mông laih. Kâo kơ ai tơ dŏ mbĭt kơ ih pô, lĕ anŭn tơ bruă anai, brơi bruă sĭt, tơ bruă ai mang. Snăn kâo bơni laĭ čăk ai tơ bơni kơ ih lu.